inna muslimin inna bismillahirrahmanirrahim Allah ta'ala alaihi wa atuni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala lana ilaihi tariqan wa sabilan wa aqama lana ala ma'rifatihi burhanan wadihan wa dalilan wa ba'atha ilaina Muhammadin wa ba'atha alaina Muhammadin ibni Abdillah ma'luman wa rasul mualliman wa rasulan sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Para hadirin sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, alhamdulillah dalu niki kita sedaya dipun paringi pitulung kalih Allah Subhanahu wa taala kangge saged rawuh wonten mriki majelis. Monggo kita sareng-sareng nazar iktikaf supaya lungguh kita niki ada banyak sekali manfaat saklintunipun majelis ta'lim ngaji. Kita menazarkan untuk iktikaf. Monggo bareng-bareng. Nazartu al-iktikafa fi hadzal masjidi ma dumtu fihi lillahi ta'ala. Nggih. Monggo kita sami-sami nglaksanaken nazar kita nggih niku iktikaf. Para hadirin sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, kita perlu bersyukur dan berbahagia. Ada hadisnya Kanjeng Nabi bahwa likulli syai'in tariqun wa tariqul jannati al-ilmu. Segala sesuatu itu punya jalan dan jalannya surga adalah ilmu. Maka sebenarnya kita itu sudah di right track, di jalan yang benar nggih niku sedang menuntut ilmu. Nggih. Tapi guyonane wong-wong, lha apa ilmu gak duwe salah kok sampean tuntut. Nggih. Pun niku guyonane mawon bahwa ketika kita niku ditakdir oleh Allah untuk mengaji, itu berarti ada rambu-rambu yang mengarahkan kita untuk menuju surga. Nah, jadi tiang niku mboten semerep mangke kondisine ya nopo. Tapi ketika dituntun untuk menuntut ilmu, dituntun untuk ngaji, maka sebenarnya dia sedang dituntun untuk menuju surga. Nah, sehingga kita niku perlu bersyukur, alhamdulillah tidak semua orang itu kalih Allah dipun takdir iso ngaji. Tidak semua orang ditakdir oleh Allah gelem nglakoni salat 5 waktu meskipun dia muslim. Tidak semua orang dipilih oleh Allah bahkan dalam keadaan iman dan Islam. Makanya kita perlu bersyukur bahwa kita niku kalih Allah dipilih untuk menjadi muslim. Nah, karena ada orang yang diberikan kekayaan berlebih oleh Allah tapi tidak diberikan kenikmatan paling besar nggih niku iman. Nah niki makane wis Mas yo misalkan urip nok donya ora patek penak niku mboten usah kuwatir, nok donya niki mboten suwe. Nah, sing suwe kapan? Sing suwe mangke teng akhirat. Wong lek wis mukmin, wis muslim berarti sudah punya kaplingan swarga. Nggih. Karek kaplingane arep dibangun apa ora? Ngoten nggih. Wis duwe kaplingan, pokoke wong niku muslim wis duwe kapling di swarga. Makanya setiap kali kita baca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar niku wis nandur uwit nok swarga. Man bana masjidan fid dunya banallahu baitan fil akhirah. Lek kita itu membangun masjid, nggih, bangun masjid niku nggih termasuk asok kangge masjid dan seterusnya, niku berarti kita sedang membangun rumah kita di surga. Jadi setiap kali kita niku ngelakoni api, kita nambah aksesoris dan seterusnya, mangke kita nikmati di surga. Lah nanti
Lek misalkan wong iya wis makmuk ya Islam tok tapi gak nglakoni api ya gak salat gak seterusnya, iku ya wis siap kaplingane siap tapi ya mek entak-entakan tok gak ono bangunane piye lek arep turu. Ngoten nggih. Gampangane ngoten gampangane sederhana mikirnya lek cara napa cara di analogkan ngoten niku. Sampun. Para hadirin sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken, dalu niki kita melanjutkan ingkang majelis sebelumnya. Majelis sebelumnya niku hadis ingkang nomor 9. Ingkang nomor 8. Sakniki majelis hadis ingkang nomor 9. Al majlisut tasi fil haditsit tasi. Forum atau lungguan yang ke-9 tentang hadis yang nomor 9 saking kitab Arba'in An-Nawawiyah. An Abi Hurairah Abdurrahman ibnu Sakhr radhiyallahu anhu qol sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum faf'alu minhu mastata'tum fa innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim rawahu al-Bukhari wa Muslim. Dipun riwayataken saking Abu Hurairah. Abu Hurairah iku namine Abdurrahman ibnu Sakhr. Ibnu Sakhr niku Abu Hurairah. Hurairah niku kucing cilik, Hirratun kucing, lek Hurairatun kucing cilik. Disebut dengan julukannya Abi Hurairah, disebut dengan bapake kucing cilik sebab senengane ucel-ucel kucing. Nanti nanti bahkan ngene jakete napa Abdurrahman niku biasane ana kucinge, mlaku rono nggawa kucing. Nah niki salah satu santrine Kanjeng Nabi, Ashabus Suffah. Jadi Abu Hurairah niku salah satu santrinya Kanjeng Nabi, makanya kata sangat riwayat saking Abu Hurairah. Nah, jadi duwe julukan Abu Hurairah mergo bapake kucing. Nah, soalnya nanti nggawa kucing cilik, diucel-ucel kucing. Dadi lek ana wong kok senengane ucel-ucel kucing niku celuken Abu Hurairah. Nggih. Nama aslinya Abdurrahman bin Sakhr. Nah, beliau mendengarkan Nabi ngendika, "Mana haitukum anhu fajtanibuhu." Apa yang saya larang, apa yang saya cegah maka jangan lakukan. Dan apa yang saya perintahkan maka lakukan semampumu. Nah, apa yang saya perintahkan maka lakukan semampumu. Fa innama ahlaka alladzina min qablikum kasratu masailihim. Karena orang-orang sebelum kalian, jadi umat-umat sebelum umatnya Nabi Muhammad niku, mereka banyak rusak gara-gara kakean takok. Nah nggih, pokoke lek tak kongkon ya lakoni sak mampune, gak usah kakean nggih, gak usah kakean takok, gak usah kakean cocot, ngoten nggih lek cara napa jenenge basa kaum merja ngoten. Nggih, gak usah kakean cocot, wis pokoke apa sing tak larang ya aja dilakoni, sing tak perintahno lakukan semampumu. Wis gak usah maksa sak mampumu. Ngoten. Kenapa? Karena orang-orang dahulu itu banyak yang mereka itu rusak gara-gara kakean tanya. Waqtilafum ala anbiyaihim, dan seringkali mereka itu berbeda dengan para nabinya. Nah niku orang Yahudi niku nggih ngoten, orang Nasrani nggih ngoten. Mereka niku rusaknya gara-gara menyelisihi dengan nabinya. Pun. Jadi wonten hadis niki. Hadis niki merupakan salah satu hadis yang sangat penting, di mana hadis niki banyak sekali hukum-hukum fikih niku menggunakan hadis ini sebagai landasan hukum. Jadi perlu diketahui bahwa hukum
fikih itu adalah sesuatu yang disampaikan oleh para ulama mengambil atau istimbatnya niku mengambil dari Quran dan hadis. Jadi mboten langsung kita pakai Quran dan hadis, tapi para ulama, orang yang ahli mengambil dari Quran dan hadis kemudian dijelaskan dalam bentuk ilmu fikih yang kita bisa menikmati secara langsung. Jadi penak. Kita tidak perlu belajar langsung dari Quran dan hadis, sulit. Karena Quran dan hadis itu masih nopo global, masih bahasa sastranya sangat tinggi, maka kita tidak bisa langsung mengambil dari Quran dan hadis. Ngoten nggih. Nah, yang bisa siapa? Nggih para imam, paling enggak mazhab 4 niku. Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Lah, ulama-ulama niku mereka sudah sangat ahli, sehingga kita tidak perlu repot-repot mengambil dari Quran dan hadis, langsung aja ngambil pendapat para ulama mujtahid. Nah, kenapa? Karena sulit. Contoh mawon. Kita mencari fardunya salat napa mawon, fardunya wudhu napa mawon niku angel. Goleki Quran kok sisih ndi, hadise kok sisih ndi. Tapi menggunakan langsung para ulama gampang. Buka aja kitab Fathul Qorib, kitab Fathul Mu'in itu langsung menjelaskan selentreh, detail dan teliti. Nah, niku semuanya berdasar Quran dan hadis. Jadi para ulama itu mengelurkan hukum itu berdasar Quran dan hadis. Lah salah satunya bahwa Kanjeng Nabi nate ngendika akan lek aku ngelarang yo ojo dilakoni, lek aku ngongkon lakonono sak mampumu. Nah, nggih. Ora kudu 100% bener, pokoknya mampune sak pira ya wis iku sing dilakoni. Lah teng mriki akhirnya banyak sekali hukum-hukum fikih itu berdasar hadis ini, termasuk pada beberapa kemurahan-kemurahan dalam hal ibadah. Misalkan lek ana wong salat dengan berdiri ndak kuat, maka diperbolehkan dengan duduk. Nah, kenapa? Karena duduk tidak kuat. Karena berdiri ndak kuat maka diperbolehkan duduk. Lek duduk ndak kuat boleh dengan tidur. Nah, misalkan kita ndak punya pakaian, kelambine kaine ngepres, maka bagaimana? Mana yang harus kita tutupi? Lek mampu nutup aurat mulai udel sampai dengkul ya iku sing ditutupi. Lek mek ono misalkan pas bencana, gak ono kain liya, kecuali ono mek sapu tangan ndi sing ditutupi. Yo paling tidak kemaluan bagian depan. Lek cukup ngarep buri yo ngarep, buri lek gak yo paling tidak ngarep tok. Lah itu ya, artinya bahwa kita ngelakoni perintah itu semampunya. Ngoten nggih, semampunya. Pun. Lajeng kemudian hadis niki juga berhubungan wajah intisabnya, munasabahnya, kesesuaian hadis niki dengan Al-Qur'an nopo. Jadi ngeten, hadis niku asalnya yang hadis agak panjangnya ngeten. Jadi suatu saat Kanjeng Nabi niku khutbah. Jadi khutbah ngendika ngeten, ya ayuhan nas qad furidu alaikum al-hajju fahajju faqala rajulun kullu am ya Rasulullah fasakata hatta qala salatan faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law qultu na'am lawajabat. Lawajabat terus walam mastata'tum tsumma qala dzaruni. Asalnya hadis iki ngeten. Jadi suatu saat ketika Kanjeng Nabi niku ngendika memerintahkan kepada sahabat, wahai manusia, Allah sudah memfardukan kepada kalian untuk melaksanakan haji, maka hajilah. Allah wis ngongkon haji, saiki mari ngene haji yo.
Lah sahabat niku takut ana sing takok ngeten. Kanjeng Nabi, apakah harus setiap tahun? Lah Kanjeng Nabi mendel mawon. Apakah setiap tahun Nabi meneng mawon? Dibaleni meleh. Kanjeng Nabi, apakah setiap tahun? Mendel mawon Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, apakah setiap tahun sampai ping 3? Lah terus ya napa jawab Kanjeng Nabi? Faqala Rasulullah lau qultu na'am la wajabat. Lek aku iku kok sampai ngomong iya, maka wajib bagimu untuk haji setiap tahun. Dan pasti kamu tidak mampu. Nah, untung Kanjeng Nabi niku mendel. Cara misalkan Kanjeng Nabi niku mboten mendel, walah susah gitu niku. Wong haji sepisan sak umur niku antrine koyo ngeten. Ndahne sampai setiap tahun. Nah niki lho nggih. Jadi ketika ada perintah niku lek dikongkon ya wis langsung dilakoni. Mboten usah napa takak-takok. Misalkan jenengan sowan nang ngene misalkan ning ngene biasa ning ngene Ustaz Khairul jenengan tanglet kula wonten masalah ngeten niki kula kudu lan apa wis maca selawat sing akeh ping pinten niku. Nah nggih biasa takok nggih ping pinten 1000 dalu napa siang ya bengi dalu jam pinten ya mari jam 12. Nah nggih tambah abot mboten tambah abot niku jenenge syaddidu. Wong niku ngengel-ngengel awake dhewe. Padahal perintahnya napa niki wau? Sing akeh maca selawat. Akeh niku minimal pinten? 3. Wis pokoke jenengan sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad beres. Wis sesuai dengan perintah. Tapi lek misalkan jenengan takok maneh ping pinten? 1000. Ayo kon. 1000. Siang napa dalu? Walah, oh ya sing apik ya bengi. Dalu jam pinten? Nggih. Ya mari jam 12. Nggih. Wah, aduh enak-enake turu kon wiritan nggih. Niki tambah abot. Makane ketika ada sahabat yang ngengkel seperti itu Kanjeng Nabi mendel. Seandainya Kanjeng Nabi itu tidak mendel langsung jawab, apakah setiap tahun? Iya, maka hukumnya menjadi wajib. Sami kali salat tarawih. Salat tarawih ini hukumnya sunnah. Niku asalnya Kanjeng Nabi cuma nglakoni ping 3 tok. Sakjane Kanjeng Nabi ngerti lek para sahabat wis nunggu wis ngenteni. Tapi Kanjeng Nabi ndak keluar. Kenapa? Saya khawatir nanti lek salat tarawih itu hukumnya menjadi wajib. Nah niku lho nggih. Jadi perkara Kanjeng Nabi niku saking welase teng umatnya ndak mau memberatkan, maka sesuatu yang kira-kira abot gak diwajibno. Nah, kayak salat kok sampai salat tarawih niku kok sampai wajib. Wis sing dosa akeh. Nggih. Sing dosa niku akeh. Cara jamaah niku hukume wajib fardhu ain. Mongko sing dosa ya akeh. Nah niki lho. Niki makane salah satu manfaatnya ketika Kanjeng Nabi niku kenapa kok Kanjeng Nabi kok gak saulan nutuk lek tarawih. Niku hanya gara-gara Nabi ndak mau memberatkan kepada umatnya. Nggih. Sama Kanjeng Nabi ngendikaken masalah siwak, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Seandainya saya tidak khawatir memberatkan kepada umatku, maka siwak itu saya wajibkan. Nah, jadi dari situ menelurkan hukum, berarti hukumnya siwak tidak wajib tapi sunnah yang muakkad, sunnah yang dikuatkan. Kenapa? Karena oleh Nabi dikatakan koyok-koyok dadi wajib seandainya tidak ingin memberatkan pun. Nah, wajah munasabahnya kesesuaian hadis ini dengan Al-Qur'an nopo. Jadi ternyata peristiwa niki pernah terjadi pada masanya Nabi Musa. Jadi Nabi Musa niku punya julukan Kalimullah, nabi yang biasa bercakap dengan Allah. Nggih. Lah bercakap niki nggih pun dibayangno kaya omong-omongan ngeten niki mboten. Jadi karena Allah itu tidak melahirkan suara.
Nggih, ingat nggih. Allah itu lam yalid wa lam yulad, tidak lahir dan tidak melahirkan, tidak dilahirkan dan tidak melahirkan. Suara yang kita keluarkan berarti niki melahirkan. Nah, kita melahirkan suara. Lah Allah tidak melahirkan dan tidak dilahirkan. Lah mbuh cara omong-omongane napa sing penting pokoke omong-omongan karo Gusti Allah. Pun. Nah, apa yang terjadi dadi ngeten. Singen niku wonten tengene Al-Qur'an tengene juz 1 surat Al-Baqarah apa juz 2 nggih? Surat Al-Baqarah niku ada ada peristiwa pembunuhan. Jadi pada waktu niku ceritane ngeten. Ceritane onten di zaman Bani Israel niku ada seseorang membunuh. Jadi ana wong niki gak duwe wong melarat ngono nggih, wong gak duwe. Terus kemudian nggih singkat cerita mawon, dia membunuh saudaranya sendiri ben oleh warisan. Nah, nggih. Terus kemudian niki langsung heboh teng riku. Iki ana dadi mari mateni nggih. Terus mari ono digawa nang ngene daerah liya, teng tempat liya, teng riku nang ngene dulure, nang ngene keluargane. Jadi misalkan gampangane ngeten. Ana A mateni B, nggih. Terus mari di B niki dipateni, didelehno omahe C. Nah, kaya sing mateni sinten? C. Nah, kaya sing mateni C. Nah, terus kemudian C niki dituduh oleh orang-orang, "Enggak, saya enggak membunuh, bener enggak membunuh." Nah, lah iki jelas ini di rumahmu, matinya ada di rumahmu. Tapi saya enggak membunuh. Wis akhire napa sing A niki wau, A niku justru dia yang paling getol melaporkan, "Ini ndak yang membunuh, ini pasti C." Biasa kan maling teriak maling. Iki sing mateni iki jelas lho ndek omahe C. Akhirnya dia lapor ke Nabi Musa. Nabi Musa, ini gimana ini ada pembunuhan? Kita ndak tahu siapa yang membunuh. Lek sakniki gampang nggih, gawe sidik jari napa-napa. Singen gak ero. Lah terus ya napa? Nah, akhirnya qalu du'u lana rabbaka. Wahai Musa, tolong kamu mintalah kepada Allah untuk menjelaskan nggih. Ayyad'ullaha liyubayyina lahum bidu'aihi amral qatil. Mintalah kamu kepada Allah untuk menunjukkan kepada kami siapa yang membunuh ini. Nah, ngoten nggih. Lah, terus ya napa? Allah apakah langsung menunjukkan? Ndak. Wis ngene. Ngene carane. Fa amarahum bidzabhi baqaratin. Wis belen sapi. Nah, langsung perintah Allah napa? Belen sapi. Wis cara jenengan langsung budal napa mboten? Wis belen sapi, lek pengin ro sing mateni. Lah Bani Israil mboten. Begitu diomongi wis belen sapi, faqala lahum annallaha ya'murukum an tadbahu baqaratan qalu atattakhiduna huzwa. Wahai Musa, mosok pangeran iku guyon. Lah kene iki goleki wong mati, sapa sing mateni? Lah kok malah kon beleh sapi. Nah nggih. Lah kok malah kon beleh sapi. Nah, ini guyon niki rupane. Nah, terus dari Nabi Musa, ndak mungkin, Allah ndak mungkin guyon. Allah itu pasti serius. Lek masalah niki pasti sesuai dengan apa yang diperintahkan. Wis kono nang belen sapi. Nah, terus ngoten-ngoten. Apa jawab orang-orang? Wis ngeten Nabi Musa, lek ngoten sapine sing yek napa? Ha nggih, sik takok. Ha nggih. Jadi qalu du'ulana rabbaka yubayyilana ma hiya. Sapine sing sapi model apa? Nah. Oh, sapine sing sapine sing gedhe. Terus sing yek napa malih? Sing kelire kuning keemas-emasan. Terus sing yek napa malih? Terus didedes sampai akhirnya ndak diketemukan satu pun pada saat itu sapi sing model ngono iku.
Sapine sing kuning, emas, sing uwapi, sing gak tau digawe nyambut gawe, gak tau digawe mbajak sawah, gak tau gawe golek banyu. Nggih, gak tau diperes susune. Wangel sakniki, golek sapi wedok sing gak tau diperes susune coba. Wangel nggih. Angel. Tapi ngene niku, Bani Israil niku rada ngoten niku pada waktu niku. Lah akhirnya ya nopo? Akhirnya diketemukan satu sapi yang harganya sangat mahal. Jadi sapi niku regane sak regan emas bobote sapi. Nah, coba regane niku emas sak bobote sapi. Pokok larang niku. Larang banget. Nah, terus manten ngoten fadabahuha famakadu yaf'alun. Mereka akhirnya dibeleh sapi itu wamakadu yaf'alun. Mereka niku eman, ya Allah sapi apike koyok ngene, regane larange koyok ngene. Lah kok dibeleh. Begitu dibeleh kemudian wis ambillah satu bagian dari sapi itu pukulkan ke orang yang mati. Sekarang akhirnya begitu dijukuk ditutupno langsung sing mati niku urip meneh ditakoki, sapa sing mateni awakmu? Terus marino mati meneh. Mek ngoten tok butuhe. Nah, nggih. Coba larang regane iki. Pun. Lah sakniki yang jadi permasalahan, iki sapi-sapine sapa? Ngoten nggih. Lah ternyata ada napa jenenge, ada kisah menariknya juga. Ngoten. Jadi sapi yang dibeleh oleh orang-orang tadi niku gadane bocah yatim. Jadi ada anak yatim ditinggal bapaknya, sebelum mati niku bapaknya ninggal pedet. Nah, ninggal pedet. Pedete niku diculne nang ngene alas jenenge iki. Nah, jadi nang ngene misalkan ndek ngene selo kurung ngoten nggih sing gampang. Diculne ndek selo kurung rupa pedet. Terus ngomong nang bojone sadurunge mati, "Bu, iki aku duwe warisan kangge anakku. Rupa sapi tak culno nang ngene selo kurung." Wis ya, sapine engko ya pokoke engko lek napa jenenge omongono bocahe lek encen butuh sapi iku celuken. Wis celuken menggunakan namanya Allah. Jadi wahai Tuhannya Ibrahim, Ismail dan Ishak, datangkanlah sapi saya. Wis niku napa jenenge sandine niku sandine. Wis demi itu maka datangkan sapi saya. Nah, terus ngoten bener akhirnya sapi niku aneh. Di sapi niku mboten padha karo liyan-liyane. Sapi niku pemalu. Angger dicedheki wong mesti melayu. Lah mangkane gak iso digawe nyambut gawe, lah wong sapine sapi liar. Angger dicedheki wong mesti melayu. Wis liar banget sapine niku, mboten saged dicedheki. Nggih niku gadane anak yatim niku. Nah, akhirnya anak niku beranjak dewasa. Nah, siapa anak yatim niku? Nah, anak niku ternyata seorang anak yang sangat berbakti kepada kedua orang tuanya. Dadi arek sing apik nang wong tuane. Lare niku semalam itu dibagi 3. Dadi sing sewengi digawe salat, sing sepertelu ini dibagi 3 nggih. Sing sepertelu digawe salat, sing sepertelu digawe turu, sing sepertelu digawe nunggoki ibuke. Dadi nunggoki ibuke sepertiganya, yang sepertiga digawe ngaso, sepertigane digawe salat. Nah, kita biasa lak bagi nggih. Lek bengi dibagi pinten? Bagi siji napa? Turu. Niku dibagi 3 dalam satu malam. Ya digawe turu, gawe napa bakti nang orang tuanya, nunggu ibuke karena ayahnya sudah ndak ada. Terus sing sepertelu meneh digawe salat. Nah, lek siang niku dia ke hutan cari kayu. Nah, hasilnya dari kayu niku nggih dibagi 3. Yang sepertiga itu untuk sedekah, yang sepertiga untuk kebutuhan dia, yang sepertiga diberikan ibunya. Nah niki sehari-hari ngoten niku. Dadi golek kayu digonang pasar didol. Begitu dijual hasilnya dibagi 3.
sepertiga untuk dia kebutuhan sehari-hari, sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk ibunya. Nah, anak niku akhirnya ketika sudah dewasa, nggih, sudah mulai nggih, mboten dewasa, wis mulai dadi arek balik ngoten niku nggih. Niku diomongi karo ibuke, mergo wis pinter. Lek arek niku pinter warisan oleh dikekno. Di warisan niku dikekno lek wis arek pinter. Nah, nak, ayahmu itu meninggalkan untukmu sapi. Meninggalkan sapi. Nah, sapi itu ada di wau kula matur nggih selo kurung. Nah, kalau kamu yang butuh uang, silakan sapi itu kamu jual. Nah, itu jarine ibuke. Tapi nanti harganya harus izin saya. Nanti payu piroe maturo aku sik. Lek jan aku ngolehno, silakan kamu jual. Nah, bener, akhirnya dibawa ke pasar. Terus niki dijual pinten, Bu? Ya 3 dirham. Nah, 3 dirham. Baik, 3 dirham. Bener. Akhirnya berangkat ke pasar. Nah, ting pasar ada malaikat yang datang menyerupai manusia, gayane nuku nanggene arek niki. Nak, sapimu mau kamu jual? Iya. Berapa harganya? 3 dirham. Wis ngene. Tapi gini, 3 dirham itu saya harus matur dulu kepada ibu saya. Wis ngene, tak tuku 6 dirham. Tapi ojo ngomong ibumu lek tak tuku 6 dirham. Tak tuku tapi ngomong tak payune 3 dirham. Gelem ya? Mboten. Lek cara jenengan pinten? Oleh para regane 3 juta, tak tuku 6 juta tapi gak usah ngomong. Lumayan nggih. Bati no. Lah niku mboten. Ndak, saya pokoknya ndak mau kalau ndak 3 dirham. Karena ini pesan ibu saya. Wis salah meneng wae, tak kasih 6 dirham, kamu bilang aja 3 dirham. Oh ndak. Saya tak matur ibu dulu. Kalau memang jenengan mau beli harganya 6 dirham mulih. Matur nang ibu-ibu, niki ajeng dituku 6 dirham ya nopo? Ya wis dolen 6 dirham. Bener kok nang pasar. Begitu di pasar, wong niku gini, saya maunya 12 dirham. Kamu tak beli 12 dirham, ngomong aja sama ibumu 6 dirham. Ya ndak, saya tak matur dulu kalau gitu, pulih lagi. Nah, mulih matur. Lah begitu matur nang ngene ibuke krasa, nak, iku dudu uang sing tuku. Lek uang ku gak mungkin ngono iku. Nah, nggih. Ana uang kok model ngono. Uang iku ya mesti lek luwih murah luwih seneng. Lek gak mikir dhuwit, nggih. Gak patek seneng dhuwit iku dudu uang, malaikat. Nggih. Makane lek jenengan iku sik seneng dhuwit berarti uang. Nggih. Lah niku langsung ibuke krasa, nak, iku dudu uang. Sing nuku dudu uang. Sing nuku iku malaikat. Wis gak usah didol. Berarti kalau malaikat gak oleh. Nah, ndak oleh. Bener, beberapa tahun berikutnya baru terjadi kasus niku. Lah itu dibeli, diizinkan oleh ibunya seharga emas seberat sapi. Nah, niku nggih. Lah bener, akhirnya bener-bener anak ini napa jenenge akhirnya memiliki uang tinggalannya ayahnya yang dia asalnya miskin. Karena baiknya kepada orang tuanya, oleh Allah diangkat derajatnya, dia mendapatkan keuntungan dari yang ditinggalkan oleh orang tuanya. Niku begitu banyak kisah-kisah yang berhubungan dengan bagaimana balasan bagi anak yang berbuat baik kepada orang tua. Bahkan balasannya anak yang berbuat baik kepada orang tua itu tidak hanya di akhirat saja, tapi dimulai di dunia. Sama siksanya anak yang durhaka pada orang tuanya tidak di akhirat saja, tapi dimulai di dunia. Nah, ini makanya saking beratnya masalah napa birrul walidain. Sampun. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, hadis niki wau kula wangsuli malih bahwa di sini kita diajarkan nalikane kita diperintahkan oleh Nabi, diperintahkan oleh syariat, kita lakukan semampunya. Yang tidak boleh itu hulu itu berlebihan. Jadi yang kita tidak mampu dipaksakan. Lek ibadah itu sak mampune.
Pokoknya di situ tidak ada larangan, berarti hukumnya boleh. Nah, jadi kalau tidak ada larangan dan tidak ada perintah, berarti di tengah-tengahnya gak ono larangan, gak ono perintah, langsung yang secara nopo jenenge, kayak misalkan ngeten, kayak misalkan sholawatan, biasanya sing perintah umumnya kan maca sholawat. Terus baru aku sholawatan pokoknya angger malam Jumat. Nah, itu ndak ada perintahnya. Maca sholawatnya ono perintah, tapi malam Jumatnya yang ndak ada. Misalkan ndak ada, tapi ada. Kalau malam Jumat memang ada. Misalkan saya pengen angger malam Selasa karena malam Selasa itu adalah malam lahir saya. Aku pengen sholawatan ben malam Selasa misalkan. Itu ndak ada perintahnya memilih hari malam Selasa, tapi ada perintah untuk membaca sholawat. Maka baca sholawat itu sunnah hukumnya. Lah masalah jogok malam Selasa itu mubah hukumnya, karena tidak ada larangan. Jadi podo karo tahlil, wong tahlil 7 dino, itu tidak ada larangannya. Bahkan seluruh bacaan tahlil itu hukumnya sunnah. Bahkan ada yang wajib, ada yang sunnah. Baca Quran, tahlil ada yang tidak ada yang baik, tidak ada yang tidak baik kan? Semuanya lagi maca kulhu, falak, anas, Quran, maca la ilaha illallah, maca subhanallah dan seterusnya. Ini kabeh diperintahkan secara umum. Akhirnya nopo? Hukumnya tahlil adalah sunnah. Nah, terus memilih sampai 7 dino itu juga tidak ada larangannya. Wong gak ono larangane. Nabi tidak pernah melarang. Kalau memerintahkan, ya memerintahkan untuk tahlil, tapi tidak memerintahkan untuk 7 hari. Tapi sahabat banyak yang sudah melakukan. Jadi niki makanya boleh ndak ya boleh sekali, bahkan sunnah hukumnya. Nah, niki secara hitung-hitungan. Dan yang paling penting bahwa nopo zikir kepada Allah itu menyembuhkan atau menenangkan hati. Wong niku lek atine tenang, mesti uripe ya tenang, uripe penak. Wong niku lek atine tenang, gak gampang muring. Akeh-akeh wong muring-muring ku mergo atine panas. Mergo atine panas, ati panas iku kurang zikir. Kurang zikir atine panas. Maka para wali itu mengetahui Indonesia niku berpotensi konflik. Mergo berpotensi konflik, akhirnya diberikan waktu-waktu untuk sering berzikir. Wong niku lek gak dipeksa lak jenengan. Wis saiki Pak, sampean bendina saiki maca la ilaha illallah ping 1000. Wis kira-kira sakmene iki sing nglakoni wong pinten? Kira-kira malah gak ono blas. Tapi lek misalkan engko ben malam Senin tahlil, hadir kabeh mboten? Hadir, bahkan jamaah 10 iku lho ya. Jamaah nang masjid 10. Niku lek tahlil panggah wong 30. Nggih. Salat niku misalkan sing salat niku dari wong 100 niku wong 30 niku sing tahlil panggah wong 100. Nah niki napa? Artinya para ulama dulu itu membiasakan kepada masyarakat untuk berzikir. Kenapa? Orang niku lek atine niki adem, atine tenang, gak gampang terjadi konflik. Nah, Indonesia niku lho nggih, dengan beratus-ratus suku, beratus-ratus bahasa, niki lek tidak dilindungi dengan hati yang tenang, maka gampang terjadi konflik. Maka ditenangkan, wis pokoke Islam mas yo gak sembayang iku lek atine waras ora bakal konflik. Masalah sholatnya itu urusan dia dengan Allah, dan dia nanti lama-lama kalau hatinya itu baik akan dibuka oleh Allah untuk